Halo guys, itu Pak Su lagi nonton HP kebiasaan ketiduran kayak gitu. Tak pikir kok ndak ada suaranya. Nah, ini juga si bocil ini ikut-ikutan HP-nya nyala terus ndak taunya anaknya tidur. Di mana aja ini selalu begitu ancene anak wedok iki nurun bapake selalu main HP sampai ketiduran. Tak pikir kok ndak ada suaranya, ya ndak taunya orangnya udah ngorok-ngorok. Hehehe, ya udahlah ya. Yang penting nggak rewel gitu aja. Oke, makasih yang udah setia nonton konten receh aku. Semoga sehat dan bahagia selalu, amin. Bye bye.